Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome po sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Miyerkules. Sa lalo technical, ang sa kong partner igdi, si Idol Cap Charlie Binaobra. Sa information, si Ricky Sagayap. Yaonan sa tuyang production staff. Magkakaigwag kita nin meeting. Staff meeting ngunyan na pagkaaga, alas 10. Kaya mga tugang pag alas 10, medyo may music man yung na kami ni paring siya. And then, sa transmitter site, yang duman si Engineer Abilindon Turalio, ang samong chief technician. Yang man si Jimmy Gonzon, Bert Cabrillas, sa... si Ricky Sagayap, nagluluto na kan sa tuyang pangudtuan. Ano, amay niya ako ang pagluto mo, Ricky. Ano nga ako ang pangudtuan ta? Mahala ngayon ni Sirta, nagdara si Philip nin 2 kilong bagas, saka jambong manok. 45 days this chicken. May mga rekado na ngaya. Tada nga kita nakapamista palan nga sa iya kasuod ma. Nya ko dahi man kay nag-imbitar. Sabi nga ni Karondang Philip, an piyesta nga dahi man dapat ipangimbitar. Nya ko nalingaw ako nya ko Ricky. Kaya belated happy fiesta sa Barangay Santiago, Iriga City. Lalo na sa samuyang pag-iribaligdi kay News Director Philip Barasina. Happy fiesta na lang. Daawa ngayon magdumang ka mo, Juwis ako, welcome kayo lang, dahil man yan kumakatagay, ano. Medyo pilay ngayon ko, inatake ako kan sa kuyang gauts. Kaya nagdara na lang ako digdi, pati ibus, ano. Latik, ibus, saka ining inapod na bali suso. Kaya niya ako pwerte ang isnakan. Ini po si Joey Habana Lim. Yan man po ang mga pag-iriba ko digdi. Yan si Chingsi. Yan si Ate Bani Tataro. Yan si Production Director Manding Sarion. Yan dyan si News Director Philip Barasina. Yan man si Kagawad Jonathan Oliva. Yaon man dyan si GB June Verdiflor. Kasi panday ko na hiling pa. Yaon sa opisina ang samuyang sige sana ang gayon. Sige sana po ang sexy. Sige sana ang puti. Si Ma'am Kayla Ligasyon ang samuyang Admin Manager, Finance Manager. Unmuse kan ano tangon yan, si Ate Bani, kan production. Sige sana niya akong bulaw ang buhok mo, Ate Bani. Oy, mga tugang, paabutan ko maning good morning. Ansa to yung mga parantabay sa mga transistor radio. Sa Facebook Live, kan RPNDCKI. Good morning. Perming salot at valedictor yan dyan na nagwawatching sa to, si Hermanang Marisa Mendoza, kan Limasul. Ayan. Kaya palayogan ko tulos ng advance good morning and happy listening. Saka si paring Eddie Castillo ng Chaong Quezon. Siya ang pirming salutatorian. At yan ang first honor, second honor, bati untaman. Mga tugang si City Administrator Attorney Maharlika Ramon na Uwapirina nagpa-emotic po sa komentaryo
kan sarong broadcaster sa sarong FM station sa Iriga City. Dapit daad duman sa ginibong Tinagba Festival Celebration kan syudad na nagkaigwadaan ng Bikini Open. Umayo ngayong katotohanan yan. Tamayo ngayong Bikini Open na nangyari sa aktibidad kan Tinagba Festival ka nagtalikod na bulan na Pebrero digdi po sa Satoy ang syudad. Na sinasabi kan broadcaster na nagkabarasog da kay ngayon mata kan mga nagsilong na pinag-ibo dyan sa Masuso Spring Resort. Nga patingani and management kan Masuso pigsasabi pang nangulikta pa daning entrance fee sa venue kung anong pool number ito dyan. Pinahimutikan man po kan management yan. Maski ni City Councilor Milnan Robles Morallo, pinahimutikan niya na mayong katotohanan ang mga banat kan sarong broadcaster. Sa kabakukuman ngayon ng pagsasadiri, sadiri ngayon ng resort na yun kan sa kuya ngayang angko, lulo sa kalula. Oy, good morning palan ki Manny Romy Robles. Nagwapito, former punong barangay kan San Isidro, Iriga City. Palayugan ko man daw ng good morning si Manay Silit. Silita, Robles. Manay, good morning. Siyempre, ang bigulay-ulayan sa barangay San Isidro kan mga constituentes dyan, nakuta na masunod na punong barangay. Ate Milit Robles Morallo. Kundi sabi ni Ate Milit, uy, dahil mo ako dyan, Jowit, mayong akong planong kandidatong punong barangay. Tas sa negosyo pa lang nga ngayon, sibot-sibot na kay entertain, kaasikaso, kan mga customer. Pero ngayon, gawa man giraray na pwedeng suportahan ang sa indang pamilya. Nagaro si Jason. Agad daw. Pag sinuportaran kan pamilya Robles na magkandidatong punong barangay, mga kagawad, pero may magana. Oy, good morning sa mga suki kan na Masuso Spring Resort pala. Nagaantabay sinta sa ngunyan. Pero tibagang ngunyan na tag-init, magtaga tampisaw sa mga pool or magtaga ladup-ladup sa mga swimming pool. Ito pong pangunguliktang ito, bako talaga kan management kan Masuso Spring Resort. Kundi, duman sa organizer guide kan Mr. and Miss Bikini Open na ginibulig di sa Iriga sa sinambit ng resort. Igwang organisasyon ka ito or nag-organize, grupo, na ba di yung manananingil. Ta itong pool ninda, pigpapaarkilan ba ganin din, ta negosyo, masindang pagkaaram. Kung baga sa third party lang sila, ta negosyo sinda. Na nag-arkila sa inda, itong binyo pig-arkila. Baka nagpabayad man ng entrance fee, ito man pong nag-arkila sa inda. Kaya minsan ang ibang broadcaster, fake news man ang mga banat, pero nakakadanyos, nakakadamage. Kaya dapat ang broadcaster maging malikay man po. Dahil man dapat na porque may mikropono, maamuda na, ma-intriga na, or ma-issue ng mayong verifikasyon. Dapat constructive. As in, makatubod-tubod. Bago itong mga fake news, mandata man po. Saka inangat ni City Administrator Attorney Maharlika Ramon Uwapirina II. Ini pong si JB, Jambo Bibo, na yun nagbanat kayo sa isyong ini, na sinasabing pati da si Attorney Wapi nagsisilong man. Yaon man da naman. Pero dahil man po da yan, totoo. Na sinabi kan sarong broadcaster, pinapahimutikan man. Ni Jambo Bibo na dahil man da siya kaya nagtaram kay Attorney Wapirina Undir. Si Wapirina man dahil man nagsasabing,
ay ang angat ni Atty. Wapi, kunig ko ngayon siyang ebidensya, picture, video, na yaon talaga siya duman sa Bikini Open, marisan nga ako sa sakuyang pagiging city administrator kan Iriga City. Kunig ko siyang ebidensya, and may mga contestant na magpa-interview, as in magpatuto as testimony, na talagang yaon duman si Atty. Wapi, ma-resign siya as city administrator. Yan ang inaangat niya kay Jambo Bibo. Yan. Oo. Pero ang problema, si Jambo Bibo, nagninigar, manadayan niya mandayan sinabi on the air. Pero nag-react si Atty. Wapi, in-interview man kan sarong FM station. O nagpa-emotic man si attorney. Pero kung may ebidensya da, as in may testimony, ito da kayang Bikini Open na itong Mr. and Miss Bikini Open, kaya may party man yan. Pagkatapos, ang problema data sabi da duman sa issue kan broadcaster, ito da ang mga judges ka ito ay parang pataasan ng kwarta sa pagpili kung siya ang pinakadakol na posta or ano apa yan, pago, ay iyo ang magiging manggagana. O yan. Tapos, tinable pa da. Kaya hindi po, garo pakaraot man ini sa administrasyon kan lokal na gobyerno, pati si Mayor Rex na Oliva, maapektaran man kani, miski si Atty. Wapi, maapektaran man ta. Dahil man pwede yan. Kaya lang, nagpapahimutik man sinda, na bako man yan, Mr. and Miss Bikini Open na okasyon kang Iriga City, kan syudad kan Iriga, or mayong connection duman sa ginibong selebrasyon kan Tinagba Festival, kan nakaaging February, ngunya na taon. O, kaya, dapat sa broadcaster, dahil magpara intriga, dahil man magpara gibuning senaryo or issue na ikakaraot kan mga local officials ta. Itong dapat ang media sa totoo lang, as in sa tamang informasyon lang, para ang tao dahil maribunga. Sabi ko na nga ni, dahil porke kita may mikropono, kung ano-ano na sa naman itataramta sa radyo na i-misinform ta ang public. Ang broadcast media, ang print media, ang mga broadcaster sa telebisyon, nasa stage, ano nga po nga ni Ken pali, sa pang-apat na estado. Kita nagbabantay, kasurugkan public, kasurugtan gobyerno, ang mga tao, ang presidente, ang judiciary, as in ang legislative, iyong pigbabantayan ta. Gabos na mga politiko, okay kita kayan. Pero, dahil nangangologan na porki bantay ta, as in sinusurog ta ang gobyerno ta, ang mga tao, ini-misinform ta na ang public. Dapat sa totoo lang, kung nagigibo ng tama, as in karahayan ang mga elected officials ta, umahon ta. Para balansi po kita, kung may mali man, ano man tada itama, as in kuriran, as in tuyawon. Para sa ikaka-improve kan sa endang serbisyo sa public. Pwede man po yan. Para balansyado lang. Pero kung kada broadcast na sana, permi na sa nang garo pakaraot, personal, garo mayo na pong interest ang publiko. Kung puro naman sa napakaraot, pag dahil mo lamang umawon, di garo mo yung pinipersonal na nagpapahiling ka o nagpapamaramdam ka na may nanakit ka, may anggot ka sa taong kinukomentaryan mo, haros oral daw na sa naman pamahawan. Kaya duman lang kita, para daiman madamay ang ibang mga broadcaster, sa ibang mga broadcaster na minsan po nag-broadcast din mga kumbaga sa mga sinalsalan na mga impormasyon. Oy, good morning kay City Councilor Milnan Robles. Sabi na kang broadcaster, sa diri niya yan sa Ion Hotel. Yan masuso. Bako po ngayon sa kuyang pagsasadiri. Pagsasadiri ni kan mga lula ko. Ni dating punong barangay Rome Robles and Manay Silita Robles. Siyempre aki ninda si Manay
si Sister Milita Robles Moralyo di parti pa man sindakan management. Kaya sinda nag-aasikaso ng mga customer. Pero itong siyempre, may maarkila dyan. Negosyo ba kaya? Hindi pa-arkila ninda. Halimbawa, ang arkila nga 20,000. Sa hanggang mag-aganaw, 24 hours. Kung anong mga kondisyon. Ito mga gayad na nagpabikini open, siyempre, kung nagpabayad man sa entrance gate, sa indaman ito. Dahil arkilado ninda itong binyo. O kung magpalaog man sinda para sa may mga madalan, magpabayad man, nasa sa organizer na po ito. Bako, luwas naman duman ang management. Kaya ini pong sinambit ng resort. Minsan kaya, ang sabi kaniba ng mga tultul, you cannot put a good man down. Basta tultul, ano daw kaya yan? Tapag, kumbaga sa bunga, nin prutas, pag mamis nga gusto pagparatutok dulo. Nagigibo lang da po si Atty. Wapi kan sa iyang trabaho. Kung halimbawa ang isyu sa iya, ugakon siya, dahil siya nagtatrabaho, permi siyang absent, permi siyang late. Diyan nga ya, pwede nga kong mag-react. Pero dahil sa marayan sa kuya ng gibo, aday nga ako nagpaparapatol sa mga araw kaning mga walang kwintang issue laban nga sa kuya. Tanahiling ngayon indo ang sa kuya ngayong pag-serve sa pag-serve sa city administrator. Kaya garo nga anggot sa ko o pinipersonal nga ko ni Jambo Bibo. Por medyo ta ako ngayon saro sa garo nagkaso sa iya. Kaya nga ni kan sarong aldaw gayod naaresto ang broadcaster rin pero nakapagpiyansa po. Dahil billable bang po itong kaso. Pero dadangogon po sa korte. Kaya lang, ang paliwanag niya, as city administrator, obligasyon niya na ang mga properties kan lokal na gobyerno kan iriga, bantayan niya. Asing ipabalik niya duman sa mga empleyado dati na mayo ng koneksyon sa lokal na gobyerno na ibaralik itong mga gamit. Dahil ang pigbakal na gamit, bako man duman sa dating nakatukaw na local chief executive, kundi ito nakapangaran gayud sa LGU na anbot sabiyon ang ginamit na fundo hali po sa City Hall or sa local government unit. Kaya dapat pala, maging lesson learned ini sa mga empleyado na kung may mga gamit man na binakalan ang gobyerno, pag mayo na dyan, koneksyon, dahil na konektado, bako ng empleyado, ibalik. Taday man niya kami nagkulang, 2 beses mi man niya siyang sinuratan. Na ibalik na. Dahil pananggat niya nagdangog, kaya pailan mi nang ining kaso. Ining nasambit na pong broadcaster. Tatrabaho ko ngaya, namang noon ang gabos na property kan lokal na gobyerno kan syudad din Iriga. Ayan mga paliwanag man po ni City Administrator Atty. Waperina. Hi, good morning sa mga may kumpleanyo. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Magpakanton man kamo. Oy, sabi ni Irban ng Marisa Mendoza, ang sa tuyang valedictorian. Pirmi sa pag-watching. Good morning po, daapo sa Indugabo. And God bless you. Oy, kumusta na, hermana? God bless you also, And, musta, beautiful pa rin, sexy pa rin. And, hello po kay Dory Landi Milandro, Oliva, Mary Paras, Mary Teresa, si Sister Imelda Tumon of Manila, si Sister Angel Marua Mendoza Yesero of Japan, si Ma'am Susan Sarsoso Longares sa Teodosio also watching. Ang greeting sali kay hermanang Sister Angel Marisa Mendoza.
And hello daw po kay Sir Adam Claveria. O, yan, si paring Adam Claveria. Kaya baga, saro ini sa veteranong broadcaster kan Bicol Region kan panahon. Guapito, Marian Tindog, martial art expert. Nangunya niya na po sa Nasyon kan Amerika nagtatrabaho, bilyonaryo na. Maray man na amigo ini, si Adam na Claveria. Oy, thank you, hermana. Pigbati ko na ang sa imong mga friends sa sakuyang programa. Bueno mga togang, ma-meeting po kayo kami. Kaya aratsan, ako po ay ma-meeting muna sa production staff. Music man nga kita asin malaw kan mga komersyal. Palayogan ko maning good morning si Engineer Steve Andalis na permi man pong nag-aantabay sa tuyang programa. Saka si Ma'am Edith Andalis. Asin an Andalis sibling. Siyempre. Saro sa successful businessman. Digdi po sa party kan siyudad kan Irida. Saka matinabang siya. Once na tinatabangan niya ang politiko pati, iliyon mo. Digdi sa Irida, lakop ang barita na saro siya sa nakatabang sa administrasyon ni Mayor Rex na Oliva. Dahil man po yan maikakaila. Talagang nakatabang po siya. Bako sana sa kung ano pa man. Basta nakatabang po siya. Saro sa nakatabang. May big post baga si Kagawad Moralio. Gana ang gayong Iriginya. Congratulations our Miss Camarines Sur 2023. Representing Iriga City, Miss Casey Nolasco Jamin. Congratulations Ate Apple at sa family ni Casey, Sir Larry Valeras Nolasco. So proud. This is indeed the most beautiful night in the Kaogma universe. Say hello to the new 2023 reigning queens of Miss Kaogma. Miss Kaogma, Iris Oresca, Miss Camarines Sur, Katrina Claudia Jamin, Miss Tourism, Mary Joy Darilay, first runner-up, Christine Arnedo. Uy, aki kayo din ni Sir Rick Arnedo. Congratulations sa endo. And second runner-up, Shaina Rabacal. Congratulations, ladies. You are the epitome of a true Kaogma Queen. Uy, magayon ang mga activities na pinagatod po, mga programa sa pagsilibrar kang Kaogma Festival 2023 kang Kapitolyo Provincial na pinagpapanginutan siyempre kan very energetic, talented Governor Luigi Villaferte. Congratulations. Digdi man po mga tugang sa Iriga City, masilibrar kita kan Pintakasi. Nin pinaka-prestiyosong okasyon or selebrasyon, ang activities na number 1 po ang Miss Assets for Miss Beauty Pageant. Mahanap kita nin magayon, talented na taga-Iriga na pwedeng makoronahan bilang Miss Iriga. As in Miss Ringconada, dangan Miss Bicol Tourism 2023 katakod po kaning selebrasyon takan Pintakasi sa satuyang syudad. Namimista ang gabos na araw kaning activities after nakita po ma-lockdown, mag-istrikto sa health protocol ang gobyerno, ang DOH dahil po kan tinamaan kita
aninterong kinaban kan COVID na ining COVID virus na ini, COVID-19. Dahil po dyan, nagluwag na kita, kulang na po ang kaso ng COVID, kaya po ibabalik ang Miss Beauty Pageant kan na syudad kan Iriga. Salamat kay Sir Manding Sarion. Aratyan pagka kompleto na ma-start na kita. Kaya ini pong sa pinagkakasabikan kan mga taga-Iriga, mga taga-Rinconada, Bicol Region. Lalo na ang mga Bicolana, abang gagayon. Abang sisiksi, abang gagayon, mga matalino. Talagang dawa, pamilya po, nagdadalang kayan. Dawa, mga aki, teenagers, mga may edad na. Pag-aaral po kaya na activities, pigsisilingan po yan. Pigdadayo po yan. O yan, perang taon kitang di naka-experience dahil sa COVID-19. May experience ang tangon niya na taon sa erarong kan administrasyon ni Mayor Rex Nauliba. Sabi ni Atty. Waperina, welcome po si mga gustong mag-participate na maging official candidate. Mag-coordinate na lang po kamo sa City Hall. Dahil darakula pong premyo ang itatarao sa mga manggagarana, including Miss first runner-up and second runner-up. Ribo-ribo, dakulang kantidad ang sa endo pong gaganahon. Apira kayan, may mga activities pa pong gigibuhon. May mga motocross competition, tennis tournament competition, asin kadakol pang iba. May mga kung ano pang mga mapaugma po sa satuya. Apira po kan mga activities na iyan, sinasabayan man po ng serbisyo kan lokal na gobyerno. Sa pahayag po ni Atty. Wapi, magkakaigwa pa sindakan ni Napo Nagaro pagtabang sa mga may hilang niya itong kababayan. Baka magkaigwa pa, magkondusir pa kay Napo na medical mission. Kaya po, magayon po baga pag-aro kayo ng serbisyo kan sa tuyang gobyerno lokal. Pero ano talang ta niya ko ang RPNDCK ay saro man po sa liwanag, nagdidiseminar kan mga programs, achievements, activities, programs and projects kan lokal na gobyerno kan Iriga City. Pero niya ko dahil kami kabali sa radio program na pinag-launch kan lokal na gobyerno kan Iriga sa pamamayo ni Mayor Rex Nauliba. Napanood nga niya ko yan. Kami sa man sa taxpayer, asin mga taga-Iriga, na naglalaom na daiman mababayaan, asin daiman mabawatak, asin matataga. Garo niya ko kita mga aking natagak. Kon baga sa mga siyo kan inahin, masiriyap niya ko kita digdi. Tabi na yaan kita ni Mayor Rex Uliba. Nasabi niya ako, makakasabay man kita sa pag-asinso kan syudad ni Iriga. Garo niya ako, kita lugod niya sa Iriga. Garo dahil kabali sa pag-asinso. Kan ariba-ariba na pigu-orgulyo ni Mayor Rex na Uliba. Pangyayaring buhay ta niya ko. Abi daw, mahanap po ay daw kita. May-set na po kami kan sa moyang production meeting. At yan, pagkatapos kan mga komersyal, hanap buhay, malaog man po ang magagayon na musika.
Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika.
Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes an sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa kumpletong serbisyo, pag-abot sa printing as in electronics gadgets asin iba pa, uya ang Backspace Enterprise Large Format Printing makukuha sa Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Ang Backspace Enterprise nag-offer nin mga midasunod na serbisyo arugan: tarpaulin printing, t-shirt printing, invitation card, product label, stickers, print and scan, PVC ID, lamination, e-loading, signal installation, CCTV installation, solar panel as in computer sales and services. Gabus yan sa Backspace Enterprise, Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Robert Lianza. I would take the stars out of the sky for you. Stop the rain from falling if you ask me to. I'd do anything for you, your wish is my command. I could move a mountain when your hand is in my hand. Words could not express how much you mean to me. There must be some other way to make you see. If it takes my heart and soul, you know I'd pay the price. Everything that I possess, I'd gladly sacrifice. Oh, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh, baby, oh, baby. To you, I guess I'm just a clown who picks you up each time you're down. Oh, baby, oh, baby. You give me just a taste of love to build my hopes upon. You know you got the power, girl, to keep me holding on. So now you got the best of me. Come on and take the rest of me, oh baby. Though you're close to me, we seem so far apart. Maybe given time, you'll have a change of heart. If it takes forever, girl, then I'm prepared to wait. The day you give your love to me,